Oke, basudara. Oke, guys. Jadi hari ini kebetulan katong dua ini, perkenalkan, beta punya sohib baru di kantor. Ya, katong hari ini kebagian tugas mau ke Desa Naku. Desa Naku. Kenapa beta bikin video ini? Beta mau kas tunju buat basudara dong samua, mungkin ada yang dari Naku, yang kangen Naku. Nah, nanti beta kas tunju skarang Naku bagimana, perjalanan ke sana, dan kondisi dalam Desa Naku kaya gimana. Oke, basudara. Katong OTW. OTW, iya. Oke, video selanjutnya. Selamat menyaksikan. Oke, jadi katong dua su sampe di Naku. Katong ada tunggu dulu, tunggu Pak Kapolda, baru katong jalan ke dalam negeri, ke dalam negeri Naku. Ke dalam lokasi. Yang asalnya dari Naku, komen di bawah ya. Dong rindu dong pung negeri Naku ka seng? Jangan lupa komen, subscribe, share, YouTube. Oh iya, siap. Naku keren.